Raris Ida Hyang Kumara Gisi ngrereh genah Ada ngelag, ada komentar. Enam komentar. Ngelag ini. 28. Itu 50 tayangan. Tapi kan tayangan dicari begini, set. Ki Dalang Aksi wénten. Cak malih kena tayangan. Raris dadi. Uduh cening, nyén sujatiné adan cening. Ngudiang cening jeja, tur aku Narwan. Wayan Narwan. Cening. Wayan. Iya. Langsung ya. Raris Hyang Kumara digelis nyawis pedas. Benar ya? Iya, Ren. Hyang Kumara. Jero dalang, titiang maparab Hyang. Titiang madué beli, maraga dija. Kalau marah nih, marah. Iya, jangan, boleh. Mangda jeroné pelin. Karena jangan pada kalau bekerja ngorok. Saking rin belin titiang, mapikarsa nadah titiang. Gagal fokus. Ipun nagih nadah ring titiang embas ring sinah. Basri Ina Tuka Wayang. Aduh, ini tuh. Marandan. Kalau sinom ya. Oh iya, anu. Milik sinom ya. Raris mangucap. Inggih, wau punika Hyang Kumala raris Ki Dalang. Yéning kéto Déwa Hyang Kumala, yén kéto unduh I Déwané jani. Ada cening. Ngetor jejeh. Bapa ngidih tekén I Déwa, Ida I Déwa enu jejeh. Déné maka Ini kan difokuskan aja. Ada buin I Déwa Ida Ida, dini durin bapa. Ya. Deteksi wajah. Paling Panji paling gagah. Kena gitu. Suksma pisan. Wau punika Ki Dalang Hyang Kumala suksma. Maka ngesih. Kasih dia anu ke Bagus. Ke YouTube. Raris Ida Hyang Kumala ngasil mengkeb Ida Malingga. Iya, nggak boleh. Masalah dana channelnya, nah. Dana anunya, nah. Di pengalih. Oh, channel ini. Channel sastra. Nang nonton sampun. Inggih, selanturnyané raris rauh anak nontonang wayang. Ki Dalang. Ngawé ngrénggé. Glabék. Daweg punika raris Ki Dalang ngawé wayang. Raris rauh Hyang Kala. Ring kanjekan punika raris rauh Ida Hyang Kala. Sareng nonton sila tedeng. Ida Hyang Kala rauh iriki, Ida sareng nonton wayang. Dalangé wagat ngaringgit. Ki Dalang waget tur lengut pisan nyolahang wayang. Hyang Kala kacita tuh. Tan sipiledang kayun Hyang Kala nonton wayang. Satuan wayang karesepang. Napi satuan wayang punika kaserepang? Mangicalangkang nulak ati. Satuan wayangé karesepang raris I Kala brangtin iri. Leto kayun nika icang Punika taler kaletehang kayun Ida Hyang Kala. Punika makasami ical tur maumah dados nirmana. Sampun puput dalang ngwayang. Kacrita mangkin ring sampun puput dalang. Ngulang wayang. Nang Aduh, aduh, Budal sami. Sampun puput dalangé ngwayang, raris budal penonton. Hyang Kala Sakéwénten sané kantun wantah Hyang Kala kemanten. Watang Ida. wasta Ida Betara. Wénten ring Tiang kala nyingakin ring ajeng kelir wénten banten. Kalau sih, gitu sih. Raris banten ring ajeng kelira ata ajeng. Tiang kala. Nyantos wani Tiang kala ngajeng banten nyantos wani utawi. Kayuné. Sampun wani raris ledang kayun Ida Hyang Kali. Kadi. Kayun Ida ledang gati, sakadi naya tirta amerta, sapunika karasa olih Ida Hyang Kali. Coba deh. Udah, udah. Bir berarti. Bir berarti lihat kan bukan. Raris. Sawiréh kéto ingong mara, ané jani ada pican ingong ané mautama pisan. Pican ento tuah kapica tekén kidalan dogén. Saluiring mala lan leto jadma ané ada di guminé. Ento makejang prasida ayu, sangkaning kalukat ané ngalukat tuah kidalan. Jerman. Lah. Tapi setting lah. Edit ya. Sinar ya. Cerah-cerah. Raris wénten malih pisan, pisan kapica olih Ida Jero dalan manipuan yén ada anak lekad di gumi. Raris ento lekad nuju dina Tumpek Wayang anu. Inga mapica bisi kidalang menang lukat hari. Kidalang lukat anak cenik mesrana wayang sapuling. Jangan asal sebut. Pican Ratu. Tunas mami. Raris Ki Dalang nyanggra baos jangkana. Yén punika Ratu mapica, titiang nutur pican Ratu.